Tere hommikust! Tere hommikust ka minu Järjekordne poolt. reede on kätte jõudnud ja täna meil on teema, mida meil varem ei ole olnud ja see on siis influencer turundus. Ja ma ei tea, Angeelika, me võiks tegelikult kohe leppida kokku, et kuidas me ütleme, kas me ütleme influencer või mõjuisik või mis see põhiasi, kuidas kasutada? Tead, me võime kasutada Eesti-pärast versiooni mõjuisiku turundus, aga tegelikult täna jah, see teema kattub mõjuisiku turundusega, aga brändisaadik on natuke teistsugune teema. Ehk siis me räägime küll mõjuisiku turundusest, aga natuke teises võtmes, mitte väga sellises klassikalises mõttes. Nii et meil on tegelikult 3 terminit, meil on influencer, meil on mõjuisik ja siis meil on brändisaadik. No influencer ja mõjuisik, ma ütleksin, et on üks ja sama sisuliselt lihtsalt teise sõnaga. Okei, igal juhul väga põnev, sellepärast et ma olen katsetanud promoti platvormi ka, kui ma tegin pitsakioskile turundust ja see oli hästi põnev, et mis minu selline kõige tugevam väärtus, mida ma tollel hetkel kogesin, oli see, et nad lõid sellist sisu, mida me saime turunduses kasutada ka edaspidi ja selles mõttes hästi ägedat ja kvaliteetset sisu, mille peale ise absoluutselt ei tulekski või välja ei mõtlekski ja ma ise kujutan ette, et milline eelarve seal peaks taga olema, et hakkad fotograafi palkama ja siis kogu seda asja plaani paika panema ja nii edasi, et see oli niisugune ka hästi kohene kasu, et just, et kui ägedat sisu võivad luua inimesed, kes tegelikult juba on profid sotsiaalmeedias, on ju. Et see oli minu kogemus, aga seda rohkem väga ei ole, et viimasel ajal ma ei ole tegelikult väga seda proovinud ja katsetanud, nii et ma ise ka väga põnevusega ootan. Ja ma usun, et meie kuulajate hulgas ma küsisin küll siin kommentaaris, et kellel on kogemusi, et kirjutage, mis kogemusi teil on koostöös mõjuisikutega. Aga võib juhtuda, et meie kuulajate hulgas on inimesi, kellel ei ole üldse mingeid kogemusi, nii et selles mõttes ma usun, et sa saadki alustada päris algusest ja selgitada, et miks üldse tasub selle peale mõelda, on ju ka. Hea meelega ja kusjuures väga hea, et sa välja tõid, Marika, selle aspekti sisuloome osas, et tegelikult promotis on erinevad võimalused, et saada sisu nii-öelda enda sotsiaalmeediakanalitesse. Et tegelikult üks bränd, kellega hiljuti alustasime koostööd, et mul on nii äge näha, kuidas nemad said promoti kaudu superägedat sisu loojatelt, kes võib-olla isegi ise enda kanalitesse ei pidanud seda sisu postitama, aga lõidki brändi jaoks ja väga kvaliteetset sisu, nii et kindlasti mõttekoht kõikidele. Just. Aga väga vahva, ma siis hakkan jagama ise nüüd seekord ekraani, sest et meil alguses ei õnnestunud, et Angeelika ise saaks jagada ja eks siis sa saad, Angeelika, rääkida, et kuna et ma kuhugi magama ei jääks vahepeal slaidi juurde, aga ma usun, et ei jää, sest ma olen ise ka väga põnevil sellest teemast. Väga äge. Ma saan siis märku anda juhul, kui on ikkagi tarvis. Tere hommikust kõigile siis minu poolt ka. Loodan, et kõigil on reede mõnusalt alanud ja tegelikult täna, nagu ma mainisin ka, siis ma räägin brändisaadikutest. See on natuke teistsugune termin ja sisuline aspekt ka kui influencer turundus või mõjuisiku turundus, aga me kohe jõuame selleni ka, et mis see siis täpsemalt on. Mis ma tahan selle kohta veel öelda ka, et tegelikult ma näen, et Eesti turul üleliia palju brändisaadikuid ei kasutata. See on hästi levinud koostöövorm küll teistel turgudel, aga julgelt hakake kohe mõtlema enda brändi puhul ka, et kas kuidagi saaks enda puhul seda ära kasutada. Aga kui me liigume edasi, siis meil ongi küsimus, et kes see brändisaadik siis ikkagi on ja mis on tema roll üldse. Brändisaadik tegelikult on keegi, kes esindab sinu ettevõtet. Ta on sinu ettevõtte suurim fänn ja brändisaadik ei pea üldsegi olema ainult sisulooja või mõjuisik. Tegelikult brändisaadik võib olla ka sinu ettevõtte töötaja, sinu klient, võib-olla koostööpartner. Et mul on enda puhul väga hea näide, et ma võin öelda, et mina olen sellise ettevõtte nagu Lightyear brändisaadik. Lightyear on siis Eesti meie oma investeerimisplatvorm ja kuna investeerimisega ma tegelen ja äsja hakkasin kasutama Lightyeari, olen super rahul sellega, siis kui mul tuttavate sõpradega tuleb see teemaks
siis mina kohe entusiastlikult räägin, et jaa, kuule, Lightyear, oled kuulnud sellest, oled kasutanud, et super mugav. Ja tegelikult see teeb minust juba selle brändisaadiku, et jah, ma ei ole ametlikult, et meil ei ole mingit lepingut, ma ei turunda neid sotsiaalmeedias, aga ma levitan seda sõna ikkagi selle ettevõtte kohta. Ehk et see ei ole jah nii mustvalge, et see on kõigest sisulooja, et brändisaadik võib olla ka sinu klient, koostööpartner või töötaja. Ja tegelikult märksõna brändisaadiku puhul on pikaajalisus. Et kui me räägime ja võrdleme seda brändisaadikut sisuloojaga, ehk siis mina olen näiteks bränd, kes müüb veepudeleid ja ma võtan endale sisulooja, kes siis teeb mulle ühekordse koostöö, postituse ja näiteks story'de näol versus brändisaadiku, et ikkagi sisuloojaga me teeme tihtipeale sellise lühemaajalise koostöö, mis võib kindlasti olla ka super äge, me saame sisu, me saame natuke brändi teadlikkust levitada, aga tegelikult brändisaadikule me täna keskendume ja brändisaadik on ikkagi selline pikaajalisem projekt. Ja brändisaadiku roll ongi siis esindada sinu ettevõtet mingil määral, turundada seda enda kanalites, olgu see sotsiaalmeedia, blogi samamoodi, mis iganes. Ja tegelikult brändisaadiku abil, mida sina brändina saad, on suurem levik jällegi, nemad levitavad seda enda jälgijaskonnale, autentse sisu, ehk siis jällegi, kuna me räägime pikaajalistest koostöödest, siis seda autentsem see on, et keegi, kes on sinu brändisaadik, juba kasutab, armastab sinu brändi. Aga liigume edasi. Ma tahtsin tuua ka mõningad ägedad näited nii siit kui ka sealtpool maailma. Ja näiteks Athletic Greens on selline Ameerikas väga tuntud toidulisandite bränd. Ja mulle väga meeldib, kuidas nemad on lähenenud enda brändisaadikutele. Ehk et jällegi nemad ei vaata ainult sisuloojate poole, kes on võib-olla huvitatud terviseteemadest, vaid nad vaatavad suuremat pilti. Ja see on täpselt see, mida ma soovitan sinul ka enda brändi puhul teha, et mõtle natuke suuremalt. Tim Ferriss võib-olla on osadele tuttav nimi, osadele võib-olla ei ole. Mina olen isiklik suur fänn. Tim on siis ettevõtja, ta on raamatute autor, podcaster, väga huvitavat sisu loob. Ehk siis tal on selline nišš jälgijaskond ja ta ei ole tegelikult nii-öelda tavapärane sisulooja mõjuisik, et ta teeb omi asju, aga selle kaudu ta on muidugi saanud endale suurema jälgijaskonna. Ja tegelikult tema on Athletic Greensi brändisaadik ja kui äge, kui sellised kaks maailma, kaks niši maailma saavad kokku. Teine näide, mis ma tahtsin tuua, on selline bränd nagu World Packers. Kuna ma ise olen tulihingeline reisifänn, siis tahtsin väga seda näidet tuua. World Packers on siis platvorm, kus sina saad endale leida nii-öelda vabatahtlikke tööotsi üle kogu maailma. Ehk siis see on äge viis, kuidas reisida võib-olla väiksema eelarvega ühelt poolt, aga teiselt poolt saada ka selliseid väga autentseid kogemusi ja kogeda seda kohalikku kultuuri. Ja Lexi on TikTokis sisulooja, keda ma olen mõnda aega jälginud ka. Ja tema selline nišš on mitte ainult reisimine, vaid reisimine väiksema eelarvega. Ja seetõttu ma näen, et see kombinatsioon World Packersi koostöö Lexiga, see, et on World Packersi brändisaadik on super, sest et ta ise siiralt usub seda, ta jagab pidevalt seda ja tal on enda kogemused, mida ta samamoodi TikTokis jagab, kus tema on siis World Packersite kaudu käinud vabatahtlikku tööd tegemas ükskõik kus maailma otsas. Ja Lululemon. USA-s väga tuntud spordirõivaste bränd. Jällegi mulle väga meeldib nende lähenemine brändisaadikutele. Jällegi nad vaatavad seda suuremat pilti. Emma siin näiteks on hiljuti just liitunud Lululemoni brändisaadikute tiimiga nii-öelda. Ja Emmal ei ole üldse suur jälgijaskond Instagramis tegelikult, kui vaadata alla 10 000 oli minu arust. Aga Emma on treener, ehk siis jällegi see Lululemoni
koostöö emmaga ei seisne kõiges selles, et nad saadavad talle riideid ja tema siis teeb pilte, videoid ja postitab sotsiaalmeediasse, vaid nad saavad koostöös Lululemoniga näiteks organiseerida treeninguid, mingeid üritusi ja nii edasi, et selline mitmetahuline koostöö ühelt poolt sotsiaalmeedia, aga teiselt poolt ka päriselus mingid üritused. Aga toon mõned näited ka Eestist, kui me nüüd liigume edasi, super, siis toitumisnõustaja pluss Elis ja Eike siis on käed löönud näiteks Be More Superfoodsidega. Ja kui vaadata ka tegelikult nende kontot, siis näeb aeg-ajalt, kuidas näiteks nad jagavad mingeid smoothie retsepte, mis on just Be More supertoitudega tehtud. Et jällegi väga hea nišš Be More'i poolt siis kenasti nähtud, et väga hästi sobib nende teemaga kokku. Kes Lindat jälgib, Linda Ling, siis tema bios on tegelikult juba kenasti ära märgitud, et tema on Löwengrippi ja Ecoshi brändi saadik. Ja tegelikult, kui jälgida ka Lindat ja tema sisu, siis mis on äge, on see, et kuna ta on nende brändi saadik, see ei ole kõigest ühekordne koostöö, siis pidevalt on seda sisu näha, et ta kasutab neid tooteid, mis on tema tulemused, mis on tema arvamus, ehk siis jällegi kõlab väga see autentsus läbi. Ja mulle meeldib ka see viimane näide Eestist Not Your Average Coffee, mis on siis supertoitudega kohv. Neil on juba EOS kodulehel tegelikult olemas maandumisleht, kus on kogu info nende Brand Ambassador programmi kohta, kus siis sina saad kandideerida sinna ja sa näed kohe, mis on sinu boonused, et seal ongi mingisugune müügiboonus, mida sa saad. Ja tegelikult hea näide on siin, et Katre on ka siis nende brändi saadik ja siis nemad on saanud näiteks Katrelt sisu, mida ka enda kanalites kasutada. Aga liigume edasi. Miks üldse kasutada brändisaadikut ja võib-olla siinkohal toon ka selle võrdluse jällegi selliste ühekordsete koostöödega influenceritega. Esmalt siis on usalduse kasvatamine sinu brändi vastu ja teiselt poolt selline brändi inimlikkustamine. Ehk siis, kui sul on keegi brändisaadik, kellega sa teed jällegi koostööd pikaajaliselt, nagu me enne selle märksõna välja hüüdsime, on see võib-olla siis 6 kuud, aasta, pikem, mis iganes, siis tegelikult sellel brändil justkui tekib nägu. Ja see on väga kasulik, et juhul, kui sina näiteks postitad enda brändi sotsiaalmeediasse vaid oma tootest, teenustest, siis on keegi, kes toob selle nii-öelda inimkeeli inimesteni. Ja kindlasti kasvatab seda usaldust, sest et see koostöö on jällegi pikaajaline ja inimesed näevadki, et ahah, Angeelika pidevalt kasutab seda joogipudelit, et ju siis tõesti, see ei olnud ainult ühekordne rahaline koostöö. Nüüd teiselt poolt ka sisu. Et Marika enne ka jagas kokkupuudet, et tema on saanud siis ägedat sisu enne ka sisuloojatelt. Nüüd, kui me räägime brändisaadikust, jällegi toome välja selle olulise aspekti pikaajalisus. Ehk siis sa saad pika aja vältel endale pidevalt uut sisu, siis, mida enda kanalites jagada. Ja tegelikult viimasena reaalselt väiksemajaline rahaline investeering. Kui me teeme ühekordse koostöö sisuloojaga, siis tõenäoliselt meil ongi siis mingisugune kokkulepitud summa postituse, story'de eest. Me peame seda inimest briefima, rääkima talle kõike oma ettevõttest, mis on oluline selle koostöö jaoks. Ehk siis me panustame sinna väga palju aega ja energiat ja raha. Nüüd brändisaadikute puhul hästi levinud koostöövorm näiteks ongi see, et on brändisaadik näiteks aastaks. Ja tegelikult nemad siis teenivad raha müükide pealt. Ehk siis see on selline win-win situatsioon, kus sellel sisuloojal või sinu brändisaadikul on motivatsioon luua seda sisu pidevalt, jagada oma jälgijaskonnaga kogemust sinu brändiga, et siis kasvatada müüke ja seekaudu siis kasvatada ka enda sissetulekut. Ja sa juba briefid teda ühe korra, võib-olla kaasad teda tugevamalt oma ettevõtte asjaajamistesse juba alguses,
aga siis juba selle aasta või mis iganes koostöö vältel teil on juba palju lihtsam seda koostööd teha, et ei pea kogu aeg ühekordselt nii-öelda jagama mingit infot. Aga liigume edasi. Kuidas siis leida brändisaadikuid? Sa võid siit juba edasi ka panna, mis need erinevad viisid meil siis on. Esiteks vaata üle enda jälgijaskond. Sul on kindlasti sotsiaalmeediakanalid, on see Instagram, TikTok, Facebook, mis iganes. Vaata üle, kes sind jälgib. Võib-olla juba nende seas sa leiad kedagi väga ägedat, kes, ma ei tea, võib-olla sa tead ka, et nad on sinu klient, võib-olla veel ei ole, aga nad on juba nii-öelda see soe kontakt, kellega siis seda vestlust alustada. Sama lugu käib klientide kohta muidugi, jällegi nad on juba sinu tooteid, teenuseid soetanud, kasutanud, loodetavasti neil on ka hea kogemus sellega olnud. Ja siis on väga hea neile ka siis nendega kontakti võtta ja jagada sellist ideed, et oled parasjagu otsimas brändisaadikuid ja mõtlesid nende peale. Nüüd see 3. punkt, sotsiaalmeedia ja koduleht. Ei ole ka harv juhus, kus brändid teevad üleskutse enda sotsiaalmeediasse, et nad on parasjagu otsimas endale brändisaadikuid. Tegelikult, kui võtta näiteks TikTok lahti, panna otsingusse brand ambassadors, siis väga palju näiteid on näha. Ja see on tegelikult väga äge viis, miks mitte ka leida endale uusi brändisaadikuid. See on siis ühelt poolt ja teiselt poolt koduleht. Nüüd jällegi see näide, mis ma enne tõin meie oma Eesti Not Your Average Coffee puhul, piiluge nende kodulehte ja täpsemalt seda kohta, kus on Become a Brand Ambassador. Vaadake, mis nemad on teinud. Ehk siis seal on kogu see maandumisleht, kus brändisaadik saab siis kandideerida ja näha juba eos, et mis on tema võimalused selle koostöö puhul. Ja nüüd 4. variant, sisuloojad. Ja sisuloojate puhul juba hüppame järgmisele slaidile. Sisuloojate puhul on siis tegelikult ka variant Promotit kasutada. Promoti on siis tegelikult platvorm, mis toob kokku ühelt poolt turundajad ja teiselt poolt siis sisuloojad. Meil on andmebaas, kus on üle 250 miljoni sisulooja üle kogu maailma, Instagramis, TikTokis ja YouTube'is. Ehk siis, kui sa oled parasjagu seal olukorras, kus sa tahaksid kaasata endale brändisaadikuid, aga sa võib-olla ei tea, ei ole välja mõelnud, kes see võiks olla, siis sa võid vabalt kasutada seda andmebaasi ja võib-olla sealt sa leiad endale mõned huvitavad inimesed, kellega siis koostööd teha. Promoti.ee või siis promoti.io saate siis piiluda. Ja siis viimane asi ka, millest ma lubasin rääkida, on tulemuste mõõtmine. Hästi oluline ka, kui me midagi turunduses või ka teistes valdkondades teeme. Me tahame näha, et kuidas ja kas see toimis. Ja nüüd tulemuste mõõtmistel on mitu erinevat varianti, aga ma räägin siinkohal 2. Et tegelikult tulemusi mõõta ma soovitan ka sotsiaalmeedias, ehk siis mis on selle postituse levik, kommentaarid, kaasatus, nii edasi. Aga räägime siin 2 sellisest sotsiaalmeedia välisest siis tulemuse mõõtmisest. Nüüd esimene variant tulemuste mõõtmisel on siis isiklikud sooduskoodid. Sa võid mulle ka järgmise slaidikese panna. Siin on üks näide ka tegelikult sisuloojast, kes teeb MyProteiniga ja ka ühe spordirõivaste brändiga koostööd. Et nagu siin postituse kirjelduses näha ka, tal on iseenda isiklik sooduskood. Ja kui sina brändina annad selle isikliku sooduskoodi, siis tegelikult sina saad väga selgelt jälgida, milliseid tulemusi toob sinu brändisaadik. Ja siis vastavalt, kui koostöö aeg on nii-öelda läbi, võib-olla see aasta või pool aastat, vaadata, et kas sa oled sellega rahul või pigem selle inimesega edasi ei liigu. Ja nüüd teine variant, mida ma väga-väga soovitan kasutada, seda nii brändisaadikute kui ka sisuloojate puhul, kellega võib-olla teete ühekordseid koostöid,
võid mulle järgmise slaidi panna, on siis tähistatud URL-id ehk siis UTM tags. Kui te viskate Google'i otsingusse UTM tag builder, siis seal on sellised lingid kenasti olemas, tegelikult hästi lihtne, et mingit suurt tööd ise ei pea tegema, et lihtsalt sisestad sinna oma kodulehe ja mõningad täpsemad detailid ja saadki spetsiaalse tähistatud URL-i kätte kenasti. Ja kus seda kasutada ja mida see sulle annab? Siin on üks näide ka siis pildi puhul, et storydes, Instagram storydes on selline äge funktsioon olemas, kus sa saad panna lingi. Ja tegelikult jällegi, kui sa teed oma brändisaadikuga koostööd, siis soovitada tal kasutada storydes linki, kus sina saad talle selle spetsiaalse tema tähistatud lingi anda. Ja mida see sulle annab, on see, et sina näed tegelikult traffic'u detaile oma Google Analyticsis. Ehk siis jällegi väga hea viis jälgida, et kui palju inimesi üldse külastas sinu kodulehte selle story mõjul siis, mida nad sinu kodulehel tegid, kaua nad seal olid ja kas tulid mingisugused ostud ka. Et on mõistlik, kui koostööd ikkagi teha, siis kenasti mõõta ka ja vaadata, mis nendest tuleb. Aga vaadates aega, siis mina tõmban oma otsad kokku. Aitäh kõigile kuulamast ja siis minu poolt soovin edukaid koostööd brändisaadikutega ja olen avatud küsimustele. Sul on mikrofon kinni. Aitäh. Pilt on, aga heli pole. Just. Natukene on siin inimesed kommenteerinud küll, et ei ole kogemust, aga on ka isiklikult lihtsalt tajunud, et võiks tegelikult võtta nagu erinevate inimestega ühendust ja miks mitte. Aga minul on küll mõned küsimused, et esiteks sa tõid nagu praegu, esimene küsimus on nende valdkondade kohta, et praegu kumas väga palju läbi selliseid nagu tervisejooke ja sööke, aga kas sul tuleb mõni näide ette ka veel võib-olla sellistest täiesti nagu teistsugustest valdkondadest, kes ka tegelikult väga edukalt võivad brändisaadikute ja influencerite koostööd teha? Tead, neid valdkondi on täiesti seinast seina, võib-olla tõesti see fookus läks siin tervise teemadele, aga mis mul tuleb praegu meelde, et mul on jäänud näiteks TikTokis silma sellised ettevõtlusele suunatud sisuloojad, kes näiteks teevad koostööd erinevate platvormidega, mis aitavad neil näiteks efektiivistada nende tööd. On see Notion, on see võib-olla midagi muud. Tegelikult jällegi super äge näide, et see brändisaadiku koostöö ei tähenda seda, et sul peab olema füüsiline toode. See võib olla ka mingisugune online teenus samamoodi, et täiesti seinast seina ja ma olen üsna veendunud, et enam-vähem iga toote või teenuse puhul saab teha nii sisuloojatega koostööd kui ka brändisaadikuid kasutada. Ja siis teine küsimus, et mis need põhilised või sellised väga head motivatsioonid on siis brändisaadikutele, millega üldse siis, mida võiks kaaluda, mida neile anda, mida antakse tavaliselt vastutasuks? Väga hea küsimus. Tihtipeale ongi see, et tegelikult sinu toode või teenus mõistagi, et on ta siis see inimene juba varasemalt võib-olla sinu brändiga kokku puutunud ja kasutanud neid tooteid ja teenuseid, aga nüüd sa siis saadki ma ei tea, periooditi näiteks neid tooteid, siis saata talle, on ju. Teine variant, kusjuures, kui me räägime tootepõhisest ärist, siis ma tahaksin välja tuua, et brändisaadik on suurepärane viis, suurepärane inimene, kellele jagada näiteks ka sinu tooteid, mida sa ei ole veel launch inud. Et saada nende tagasisidet, et võib-olla kui nad tohivad jagada ka seda, siis võib-olla tekitada sellist huvi inimestes. Tuleta oma küsimust meelde nüüd. Et mis need motivatsioonid võiksid olla nagu, nüüd sa mainisid neid tooteid, mis kogustes nagu täpsemalt isegi ja mis summades, nagu, kas sa oskad midagi sellist ka tuua, et nagu oskaks pakkuda, et ma ei tea, kas võtame näiteks need samad tervisetooted, siis näiteks ma ei tea, kas tervele perele 6 aega tasuta või kõik tasuta või kuidas need tehingud käivad tavaliselt?
Seda on hästi keeruline kuidagi konkreetselt öelda, aga jah, ühelt poolt ma tulen korraks nende toodete juurde hiljem tagasi, aga ühelt poolt tooted on ju, teiselt poolt ikkagi peab seal olema kindlasti rahaline aspekt ka, et sellised partnerkoostööd nagu hakkavad aina rohkem ära vajuma ka, et siin infoks teistele, kes võib-olla plaanivad ka sisuloojatega koostööd teha, et see ei ole enam väga teema. Aga rahalise poole pealt, mis ma mainisin ka, et see win-win situatsioon siin ongi selles, et tihtipeale tehaksegi sellist koostööformaati brändisaadikutega, et nad teenivad siis tekitatud käibe pealt mingit protsenti, et oletame, et see protsent on 10, on ju, et kui nad toovad siis 1000 euro eest müüki, siis nende siis teenitud tasu on ju 100 eurot. Et selline formaat on olemas ja ma arvan, et see on üsna väikse riskiga ka ettevõttele, et tegelikult sa panustadki ainult sellele, et nemad teevad müüki ja see on ka nende motivatsioon siis rääkida rohkem oma jälgijaskonnale sellest. Aga toodete puhul on jah nagu raske tuua mingit konkreetset summat või arvu, et võib-olla nagu see sõltub ka nii palju ärist, et kui sul on selline äri, kus su tooted pidevalt muutuvad, võib-olla arenevad, on ju, sa saad näiteks korra kvartalis neile saata mingisuguse suurema paki, et hei, siin on meie uued tooted, siin on sinu lemmikud veel juures ja võib-olla jah, niiviisi kord kvartalis saata miskit, aga täiesti selline tunnetuskoht. See peaks olema ikkagi väärtuslik. Et kui me räägime näiteks näide veepudelitest, on ju, et kui saata lihtsalt see üks veepudel, ta võib olla äge, on ju, aga nagu natuke nagu kurvavõitu on see, kui ta niiviisi ainult jõuab selle brändisaadikuni. Kas sul on kogemusi ka, et kuidas nagu 2 brändi omavahel teevad koostööd ja leiavad ühe saadiku, keda nad premeerivad koos näiteks, et saadavad koos mingit nänni? Või pigem on see ikkagi nagu, praegu lihtsalt täitsa eksprompt tuli nagu siuke küsimus? Väga lahe mõte ja tegelikult see on mõttekoht siin võib-olla inimestele ka, kes meid kuulavad, et võib-olla tõesti teha koostööd mingi teise brändiga. Miks mitte? Mul praegu ei tule iseenesest vist niiviisi meelde midagi, kus ma oleks sellist näinud. Kindlasti on. Aga ma arvan, et see ei ole üldse halb mõte, kus lüüa käed siis mingisuguse teise brändiga, kus teil klapivadki väärtused ja teha koostööd siis mingisuguse brändisaadikuga. Siis mul on veel 2 viimast küsimust, et esiteks, kust üldse hakata nagu uurima seda infot, et kui nüüd tahakski enda ettevõttele ka siis ikkagi luua selle brändisaadikute mitte lihtsalt selliselt kaootiliselt, vaid mingisuguse süsteemsuse, et kuidas ma saan üldse, kas ma saan konsultatsiooni kellegi käest küsida või vaatan lihtsalt näiteid, mida minu valdkonnas on tehtud või mis on sinu soovitus, et kus ma hakkan seda infot koguma, et nüüd enda sellist paketti ka kokku panna? See on väga hea küsimus, just see süsteemsus on selline võtmesõna, et mis aitab tegelikult kaasa. Kindlasti on mingisuguseid inimesi, kes konsulteerivad, isiklikult ei oska neid välja tuua, aga hästi hea abimees tegelikult alustuseks, vana hea Google. Hästi palju tasuta infot on olemas, kuidas oma brändisaadikute süsteemi võiks üles ehitada, mis võiks olla siis need rewardid nii-öelda neile, et piiluge ja vaadake ka julgelt teisi brände, et võib Google'isse sisse lüüa Brand Ambassador Program Examples ja vaadake, kuidas nemad on seda üles ehitanud ja igalt poolt väike infokild ja siis saabki sinu enda brändisaadiku süsteem kokku. Kas seal on selliseid erisusi ka võrreldes näiteks Eesti turuga, kui jäädagi ainult Eesti turul oma toodet-teenust pakkuma? Võrreldes näiteks, ma kujutan ette, et kui sa guugeldad, siis tuleb igasuguseid välismaa näiteid, et kas neid saab nagu kasutada Eestis ka ja kas need motivatsioonid on samad Eesti sisuloojatele või brändisaadikutele? Kindlasti saab kasutada kogu seda infot, mis seal leidub ka Eesti turul, lihtsalt siin on see mõttekoht, et kui see ettevõte on Eesti turul, et kas on mõtet näiteks ehitada üles üldse sellist brändisaadikute programmi, nagu on näiteks Not Your Average Coffee, mis tegelikult ju, nad ei ole ainult Eestis, et nad küll tulevad Eestist, aga nende turud on üle maailma, kui ma ei eksi. Et siin on see mõttekoht, et kas on mõtet üldse seda aega ja energiat panustada selle programmi ülesehitamisele, et võib-olla siis läheneda teise nurga alt, et
hoopis otsidagi siis need brändisaadikud endale ja siis nendega koostööd teha, aga mitte siis ehitada üles sellist nagu konkreetselt mingit programmi enda kodulehele. Ja siis lõpetuseks minu meelest võiks natukene veel selgitada nende terminite osas, et tegelikult on siis brändisaadik, siis on sisulooja, siis on mõjuisik, siis on influencer ja siis on tegelikult affiliate ka veel, on ju. Võib-olla veel mingeid nimetusi, et kas sa oskaksid nagu mõne sõnaga nad lahti kirjeldada? Brändisaadik, influencer, mõjuisik, affiliate ja kes meil veel oli siin? Sisulooja. Sisulooja, just. Okei. Alustame sisuloojast. Ma võib-olla olen ka siin neid kaootiliselt natuke kasutanud, aga et oleks siis faktiliselt selge. Sisulooja tegelikult on inimene, kes loob sisu, nagu see nimi ütleb, et seda võib tegelikult nagu seda nimetust panna mõjuisikule, aga tegelikult sisulooja võin olla ka mina. Et kui mina näiteks, mul ei ole mingit jälgijaskonda olemas sotsiaalmeedias, aga ma pakun näiteks ettevõtetele teenust, kus mina loon nendele sisu. Mina olen siis sisulooja. Tänapäeval on ka hästi populaarne UGC, User Generated Content, kus siis inimesed loovadki brändidele sisu, et see võib ka olla sisulooja. Nüüd mõjuisik ja influencer. Siin on võrdusmärk nende vahel. Ainus vahe on see, et mõjuisik on siis tõlgitud eesti keelde sõna, on. Keegi, kellel on mõju, kellel on konkreetne jälgijaskond juba olemas, on see sotsiaalmeedias, võib-olla kuskil mujal meediumis, on, kus ta siis saab jõuda inimesteni ja samamoodi mõjuisik võib-olla on sisulooja või tõenäoliselt on. Affiliate on siis tavaliselt keegi, kes toimetab siis sellise müügiboonuse süsteemiga. Ehk siis ta siis saabki promoda siis erinevaid ettevõtteid ja teenida sealt vahendustasu, et näiteks blogiäris on see hästi populaarne. Ja brändisaadik on siis keegi, kes tõenäoliselt tal on ka mingisugune jälgijaskond, mingi kuulajaskond võib-olla ja tema siis esindab mingit brändi või brände ja märksõna seal on siis see pikaajalisus koostööde puhul, et ta ei tule ühekordselt seda veepudelit promoma, et kui ta juba teeb koostööd selle veepudeli brändiga, siis see on ikkagi pikaajaline, sest et ta usub sellesse, ta kannab selle ettevõtte väärtusi edasi. Kas ma selgitasin hästi nüüd? Ma arvan küll, need sõnad lahti. Ja, sest ma olen ise ka märganud, neid kasutatakse kuidagi nagu vaata kaootiliselt ja siis tegelikult mõtled, et kas need on kõik nüüd üks või mis need siis on. Just. Aga nüüd selle brändisaadiku kohta veel tegelikult tekkis see küsimus, et sa mainisid hästi korduvalt seda pikaajaline koostöö, et kuidas seal on nagu see nende vahel reguleeritud, et nad ei hakkaks konkurenditoodet promoma ja kas seda üldse avalikult räägitakse või nagu on see vaikiv nagu kokkulepe? Väga hea küsimus ja tõenäoliselt nagu igas eluvaldkonnas siis väga hästi kaitseb sellist asjadest leping. Et tegelikult väga oluline aspekt, mis sa siin välja tõid tõesti, et kui me räägime mingitest brändidest, mis ei ole nii nišika tootega, ütleme nii, ja on konkurente selles valdkonnas, et tegelikult võib see risk olla, aga siinkohal leping tõesti selle sisuloojaga, selle brändisaadikuga, et siis mingi aja vältel näiteks või selle koostöö jooksul, kui ta on sinu brändisaadik, siis ta ei tohi teha koostööd näiteks nende ettevõtetega, mis on sellistes valdkondades. Ja siin on tegelikult nüüd vaatajate poolt ka, me natuke siin üle aja läinud, aga igal juhul vastame küsimustele. Emily küsib, et mille järgi tasutakse brändisaadikule ja tegelikult Argo küsib ka siin, et kohvi tootena motivatsioonina kulub ära ja saab Excelis ikkagi euroks ümber arvutada, aga kui mitu eurot veepudeli saadikule peaks pakkuma, et teema tõsine paistaks, ehk siis see sama küsimus tegelikult, mida ma küsisin sinu käest, et millised summad need peaks olema, et asi siis tõsisena paistaks, aga ma ei tea, tahad sa veel midagi kommenteerida siia? No ma võib-olla kordan ennast sellest aspektist, et kui me räägime ikkagi brändisaadikust ja pikaajalisest koostööst, siis tihtipeale see koostööformaat on selline, et brändisaadik teenib siis tekitatud käibe pealt mingi protsendi. Et neid protsentide näiteid jällegi saab Google'ist vaadata, kellel 10, kellel 5, mis iganes.
Et jällegi võib-olla huvitavam on ka nende jaoks on ju teha koostööd kellegagi, kellel on sellised kõrgema hinnaga tooted on ju, et sealt siis saab kergemini seda käivet tekitada juurde. Aga jah, jällegi see arutelu on täpselt selle brändisaadikuga, et kas te teete mingisuguse, kas see ongi ainult nii-öelda käibe kasvatamise põhine teenimine, et midagi muud seal ei ole, et ongi sina edastad talle, oletame siis korra kvartalis oma tooted, paned talle oma mingi ägeda pakikese kokku, võib-olla ka kutsud teda mingitele oma ettevõtte üritustele, et kindlasti mõelge nagu suuremalt seda, et see ei pea ainult selline sotsiaalmeedia põhine olema. Ja siis lisaks siis nendele toodete saatmisele, siis käibe pealt nad teenivad, on ju. Või siis võib-olla mingi inimese poole pöördute, sisulooja poole, ta ütleb, et hei, et super äge, tahaks koostööd teha, aga et mul on mingisugune miinimumfii, on ju, et mis me võiksime kokku leppida per kuu näiteks, mille eest ma siis toodan sisu ja lisaks siis käibe pealt teenin, et puhas kommunikatsioon. Ehk siis brändisaadikute, kuigi ma jagasin seda samas Not Your Average Coffee linki ka siia sotsiaalmeedia kommentaari kui näitena, et milline on üks siis brändisaadikute programm ja seal on vist selline ühtlane stiil, on ju, et kõigile siis nagu 10% commission ja niimoodi. Aga praeguse jutust tuleb välja, et tegelikult võib teha ka erisusi, on ju, siis, et erinevate brändisaadikutega erinevalt kokku leppida neid. Muidugi, absoluutselt, et täiesti läbirääkimiste küsimus, et muidugi Not Your Average Coffee puhul see on hea näide, et sa tegelikult lihtsustad, et sul on juba nii-öelda ühtne programm, on ju, ja kes on huvitatud, see kandideerib, kes ei ole, siis mis iganes, on ju. Aga tegelikult seal ka ma arvan, et neil on seda paindlikkust, et kui keegi pöördub nende poole, kes on super fänn toodetel, aga ta tahaks ikkagi, et mingi miinimumtasu võib-olla oleks per kuu. Ma arvan, et need ettevõtte esindajad on väga avatud sellele. Ja siis võtamegi viimase küsimuse Kerti poolt, kes küsib, et kas need UTM Tags traffic'ud saab ainult Google Analyticsis järgida või saab ka teistes programmides? Olen praegu Google Analyticsis kasutanud ise, et ma jään praegu vastuse võlgu. Ma võin täiendada seda, et on olemas Google Analyticsi alternatiive, et näiteks üks on Plausible, Google Analyticsi väga hea alternatiiv ja näiteks seal saab ka nagu nende UTM tagide kaudu jälgida ja tegelikult neid alternatiive on veel, et enamasti, kes ikkagi pakuvad sellist analüütikat kodulehele, peaks olema see võimekus ka seal sees, et saab ka UTM tagide kaudu seda jälgida nagu. Super, aitäh täienduse eest. Ja, aga lahe teema. Selles mõttes selline, ega poole tunniga ei jõuagi, on ju palju, aga üldine arusaamine ja sellised mõtted, ma usun, inspiratsiooniks nagu meile kõigile. Ja eks siis nüüd tulebki hakata nuputama ja ma arvan, et siin ei ole ühtegi ette kirjutatud reeglit, on ju, et sa võidki olla täiesti loominguline ja lihtsalt küsida, miks mitte, kui sa, ma saan aru, et see esimene küsimus võib-olla ongi see, et kui palju ma siis peaks neid tooteid andma, kui palju ma peaks raha andma, on ju. Aga miks mitte alustadagi sellest, et nagu sa tõid kõigepealt alusta oma sotsiaalmeedia jälgijaskonnast, vaata, kes sul üldse on need superfännid, vaata oma e-poe ostude järgi, kes sul on see korduv klient on ju, kes kogu aeg sinu käest ostab ja kirjuta talle, et mis tingimustega sina oleksid nõus koostööks. Ja sealt sa saad hakata juba tegelikult ju vormistama ka võib-olla siis, kui tahad mingit sellist ühtsemat programmi oma ettevõtte alla, mis selles mõttes on ikkagi minu meelest ülimalt tänuväärt asi, et esiteks juba, et kui teised inimesed levitavad sinu kohta, siis see on juba igal juhul parem, kui sina ise reklaamid, sest teiste käest me võtame palju isiklikumalt ja usalduslikumalt seda infot vastu, on ju. Ja kolmandaks, su bränd levib. Ja su tooted täpselt. Täiesti minu arust Eesti brändide puhul on see brändisaadikute business nii-öelda täiesti ära kasutamata, nii et julgelt vaadake, mõelge, kuidas võiks teha, kuidas seda lahendada võiks. Ja tegelikult ma võib-olla soovitan ka siia juurde nii-öelda resource'ina, et Promotis on tegelikult blogi, kus me kirjutame hästi kasulikke artikleid, nii brändisaadikute puhul kui ka influencer turunduse puhul, et vaadake, lugege, uurige ja tegelikult hästi palju kasulikku sisu on olemas internetis, et katsetame siis.
Kas Promoti poole saab pöörduda ka, et kui tahadki hakata mingit programmi nagu mõtlema endale, et kõigepealt selliseks algseks konsultatsiooniks või kuidas teil sellega on? Kahjuks sellist teenust me ei paku, et meil on ikkagi platvorm, mille kaudu siis saab endale leida sisuloojaid, mõjuisikuid, brändisaadikuid, kui ka hallata koostööd nendega, et me teeme seda kogu protsessi palju-palju lihtsamaks, et ei ole sellist käsitööd ja Exceli majandust. Küll aga jah, sellist konsultatsiooni paraku me ei paku. Aga see on selline, et sa saad ise hakkama ja ise toimetadki seal põhimõtteliselt siis sellel platvormi sees. Just. Okei, aitäh sulle, Angeelika, väga tore teema ja Aitäh. Ilusat suve jätku meile kõigile siis. Nägemist, aitäh kõigile ka, kes kuulama tulid.